ise ne kerek bize? Suv. Tuzlu suv ve un. Hatice şimdi hamırnı yapacaq. Annem ise qıymasını. Unnıñ içine suv qoyamız. Annem ise qoyacaq qara biber. Sofraya qoyacamız onı. Üstüni çanaqnen qapatacamız ve o tikaranca kerek ne yapmaya, Hatice? Beklemeye kerek tikaranca, öyle? Özüne kelecek hamurcıq. Biraz vaqıt turıp kerek özüne kelmeye hamurcıq. Şimdi hamur azır olana qadar biz ise mantı qazannıñ bu tabaqlarını yağlaycamız. Ne içün, qızım? Mantılar pişkende yapışmasın diye. Alıñız birer parçacıq yağ epiñiz. Nazlı, nasıl qartana ögretti, qızım? Böyle, böyle. Elma azaplı yoq, kerek, kerek sana öyle çoq. O bir yayım olacaq, onıñ içün böyle yap. Yoq, no, öyle yañlış, Nazlı. Ableta malacıq, şimdi biz onı balaban yayım açacaq. Nazlı, başla hamırnı açmaya. Ma, busnı. Ma, busnı, Nazlı. Busnı ağır olacaq sen açmaya. Ne içün? Çünki başta kerek böyle yapmaq, kördiñ? Sen unuttıñ endi, de, qızım, çoqtan yapma. Ma, a busnı yavaşçıqtan başla, tikaran unla ve başla açmaya. A bu yayın endi azır? Azır a bu yayın. Baq endi nasıl biz onı kesecemiz, Nazlı, baq şimdi bir daha. Dur, a bunı qapatayıq, o yumşa, qurumasın dep. Bir daha yoq, kesmey, men bir kimsege bermeycem, söyleyim amma. Böyle dört köşeler yapacamız, yahşı, Nazlı? Dört köşeler. Baq, endi dört köşe bizde, öyle? Mına, uçuqlarnı böyle yapıştıracamız, baq, böyle, soñ böyle. Añladım. Bekle. Toqta, soñ a bunı. Kene bizde boğçacıq oldı, öyle, qızım? Boğçacıq oldı. Belgirek yapmaya tırışma, mantıcıqlar. Soñ a bu uçuqlarnı yapıştıracamız böyle. İsteysiñiz böyle yapıştırasıñız, isteysiñiz böyle içinden böyle kene yapıştırasız. Nasıl isteysiz. Episi başqa-başqa yapayıq. Mına, azır mantıcıq. Suyunı biz endi ocağa qoydıq, o qaynasa, mantılar qoyacamız, 40 daqqa pişirecemiz.